La, ngambin sè paraban bhâi. Karna mon ghi' paraban, lebbi. Nèka bâgiyân sè ghi' abinèya, mon pon sè abinè jhâ' obâin, ghânèka pon pateppa'. Bânnè anjuran kaangghuy, oh, jhâ' tang dhi' la ta' paraban, jhâ' ta' paraban è kalambhiyân. Bânnè pas kodhu obâin, pateppa'. Tudhahikuka wa tudhahikuha. Iyâ rèya orèng pasangan binè. Sè ra-kèra bâ'ân rè bisa aghâjâ' bân binèna, bân binèna rè bisa aghâjâ' bân bâ'ân. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi farada alaina ta'alluma syara'il Islam wa ma'rifata sahihil mu'amalati wa fasidiha li ta'rifil halal wal haram. Wa ja'ala ma'ala man 'alima dzalika wa 'amila bil khuluda fi daris salam. Wa ja'ala masira man khalafahu wa 'asahu dara intiqam. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mannu bin ni'amil jisam. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'utsu rahmatan lil anam. Sallallahu wa sallama wa ala alihi wa sahbihil baratil kiram, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, wa akhussu bidzikri wat ta'zim, pengasuh Yayasan Nurul Huda dan Muslimat Al-Hidayah, Kiai Muhammad Faiz beserta seluruh keluarga besar èpon, semoga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala beliau èparèngana kasehatan jasmani sareng rohani, èparèngana kasalameddhân è dhunnya kantos dâ' ka alam akhirat, èparèngana tettep istiqomah è dhâlem aladhinin ommat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saèngghâ beliau sareng sadhâjâ keluarga besar èpon èparèngana kaberkatan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, barokah èlmona, barokah artana, barokah ana' katoronanna, barokah santrè-santrèna, saèngghâ èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpapolong sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jhughânan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, para hadirin hadirat sè samoghâ hadirah para ajunan sadhâjâ dâ' ka tempat ka'dinto kalabân niyat sè saè, ngadirin papangghiyân sè saè, bân kalabân mèrengngaghi sè insyaallah èlmo-èlmo sè saè, èlmo sè ampon èajhârraghi sareng Rasulullah, èlmo kaangghuy lebbi mengenal lagi tentang keindahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ para ajunan sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètoronna rahmat sareng ridhoèpon, saèngghâ para ajunan sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana tekka sadhâjâ hajhâddhâ. Bu, moghâ-moghâ èparèngana tekka sadhâjâ hajhâddhâ. Baik hajat dhunnya maupun hajat akhirat. Amin. Èparèngana salamet dhâri sadhâjâna bâlâi. Amin. Khusussa bâlâi sè nangko dâ' ka aghâma. Moghâ-moghâ ana' poto bâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ dhâddhi ana' poto sè bisa nerrossaghi parjuwanganna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sè bisa dhâddhi orèng sè aibâdâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân samoghâ'â hadirra para ajunan sadhâjâ apol-kompola bâdân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ dhâddhi sabâbbhâ Allah ngasokanè bâdân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ akompol è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para hadirin hadirat sè moghâ-moghâ èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, bâdân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ètakdirraghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâpa' polè dâ' ka bulân Rabiul Awal, sè ca'èpon orèng Madhurâ dâpa' polè dâ' ka bulân Molod. Bulân sè lakar èhusussaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi bulân sè moljâ, sè ka'dimma moljâna karana bulân ka'dinto lakar bulân sè èhusussaghi dâ' ka Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karana Kanjeng Nabbhi ka'dinto èlahèrraghi, sèdhâ, hijrah, teppa' dâ' ka bulân Rabiul Awal. Maka bulân Rabiul Awal ka'dinto bulân sè palèng sèpa', bulân sè palèng pas kaangghuy para pecinta-pecinta Rasulullah. Kaangghuy para orèng-orèng sè terro lebbi semma' sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karana è bulân ka'dinto bâkto sè palèng bânnya' kaangghuy bâdân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ lebbi bânnya' mengenal tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è dhâlem papangghiyân-papangghiyân ta'zim atabâ perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namong, akadhiyâ bâdân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, ghi? Bu? Jelas? Nyempreng. Tapè bu'-embu' nyambhung napa sè mèreng, napa sè èkabânta ghulâ mèreng? Hah? Mèreng. Ngartè napa enten napa sè èpadâpa'a ghulâ, ngartè napa enten? Nah? Empèyan akompol ka kanto, longghu è kanto, kaangghuy ngajhi kan, ghi? Maka sè palèng penting, empèyan nèka paham, mèreng, napa sè èpadâpa'a ghulâ marèna. Ma'lè longguna empèyan neng tempat kanto nèka ta'... Halo, ta' rogi. Karna, Bu, mon empèyan nèka alongghu è kanto, dhâggi' lè-molèna ètanya'aghi apa ollèna pangajiyân è dhâlemma Kè Muhammad, empèyan nèka ta' tao. Ètanya'aghi ollèna ngajhi apa sè èpadâpa' sareng nyaè nèka ta' ngartè. Maka ghulâ bân empèyan alongghu nèka parcoma, alongghu nèka sia-sia, alongghu nèka rogi. Karana empèyan nèka alongghu è kanto pon meluangkan. Allah, Allah. Allah. Pon meluangkan waktu. Lebih jelas? Meluangkan waktu, meluangkan tenaga, kaangghuy bisa dâpa' ka kanto, maka bâdân kaulâ ngarep, arepna bâdân kaulâ rajâ, ghubârâ para ajunan sadhâjâ ngèbâ lè-ollè barokah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghubârâ dâri pangajiyân nèka ghulâ bân empèyan atamba dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sè andi' kasossa'an, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èghântèna kalabân kabhungaan. Amin. Sè andi' kasulitan, sè andi' kabhutowan, samoghâ'â ghubâr dhâri kompolan ka'dinto molè ghubâr è dhâlem kabâdâ'ân sadhâjâ kabhutowanna ècokobhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sè bâdâ sala sèttong dhâri kalowarghâna songkan, moghâ-moghâ èparèngana kasèhatan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Andi' ana' poto sè nyalèkètèn ka atè, sè nyakè'èn ka atè, samoghâ'â dhâddhiyâ ana' poto sè masenneng dâ' ka orèng seppona. Sè bisa majembhâr dâ' ka orèng seppona. Amin, Allahumma. Mon pèyana longghu, ongghuwân ngajhi, maka insyaallah napa sè èdu'aaghi ghi' bhuru empèyan ngèbâ molè lè-ollè napa sè èkadu'aaghi bhuru, insyaallah. Karna dhâbuna Habib Ali Al-Habsyi, "Masyi kama majma'il maulid yujallil kurub." Tidak ada perkumpulan, tidak ada papangghiyân. Sip, la pon, wis. Ghi. Sobung papangghiyân sè lebbi berhasil kaangghuy ngèlangngaghi kasalekkowan atè. Sobung papangghiyân sè lebbi menjamin kaangghuy para hadirin hadirata molè è dhâlem kabâdâ'ân ngèbâ lè-ollè bhunga sè padâ bân kompolan molodhân. Kompolan nèka bânnya' macemma. Tapè kompolan sè èjamin bisa maèlang sadhâjâ kasossa'an, sè èjamin bisa maèlang sadhâjâ kasalekkowan, sè èjamin bisa maghâmpang sadhâjâ kamalaratan, ka'dinto namong kompolan molod. Maka bulân molod ka'dinto kalabân bâdâna kompolan-kompolan molodhân adalah kesempatan paling besar, kesempatan paling tidak boleh kita tinggalkan. Kaangghuy ponapa? Kaangghuy ghulâ bân empèyan è dhâlem sataon bhenteng sè ampon kalèbât, ampon dipenuhi dengan segala cobaan-cobaan hidup. È kamma ghulâ bân empèyan mengalami kesulitan-kesulitan hidup, baik kesulitan secara ekonomi, kesulitan bahagia, kesulitan kenikmatan dalam ibadah, kesulitan melakukan taat, kesulitan menghindar dari kelakuan maksiat. Maka è bulân Molod ka'dinto bulân sè pas kaangghuy ghulâ bân empèyan kabbhi nèka memperbaiki semua kerusakan-kerusakan yang terjadi, khususnya dhâri sataon bhenteng sè ampon kalèbât, dhâri bâkto-bâkto sè ampon èlèbâdhin bi' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Sè ca'èpon sè ghellâ', salaènna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpakon bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ arassa bhunga dâ' ka kalahèranna Rasulullah. Jhughân bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ jhâ' sampè' loppa atas misi dhâri kaotossa Kanjeng Nabi. Atas tujuan ponapa Kanjeng Nabi ma' èotos dâ' ka ghulâ bân empèyan kabbhi. Karna Kanjeng Nabi èotos dâ' ka ghulâ bân empèyan kabbhi nèka aghâdhuwân tojjhuwân. Bâdâ misi yang ditunjukkan oleh Allah sè èmaksoddhâghi sareng Allah è dhâlem kaotossa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto èotos dâ' ka ghulâ bân empèyan kabbhi ommatta kaangghuy noddhuwâghi jhâlân, kaangghuy ngajhârin jhâlân kaangghuy ghulâ bân empèyan dhâddhi orèng salamet. Èotossa Kanjeng Nabi dâ' ka ghulâ bân empèyan ommatta. mata kaangghuy ghulâ bân biyân dhâddhi orèng sè salamet è dhunnya, kaangghuy ghulâ bân biyân dhâddhi orèng salamet sampè' dâ' ka alam akhè. Maka, manabi marèksanè, pasèra orèng sè palèng ontong, pasèra orèng sè palèng molja è ajunna Allah, pasèra orèng sè palèng, ponapa, èistimewakan sareng Allah, maka jâwâbbhâ èngghi ka'dinto orèng sè palèng mirip dengan ponapa sè èajhârraghi sareng Rasulullah. Orèng sè palèng pojhur, orèng sè palèng jembhâr, orèng sè palèng molja, orèng sè palèng istimewa neng è ajunna Allah, èngghi ka'dinto orèng sè palèng mirip sareng Ghustè Rasulullah. Sareng Rasulullah. Sabhâligghâ, manabi terro ngaonèngana, pasèra orèng sè palèng rogi, pasèra orèng sè palèng manyessal pagghi' neng è alam akhèrat, pasèra orèng sè palèng èèna sareng Allah, èngghi ka'dinto orèng sè palèng jhâu akhlakka, orèng sè palèng jhâu kalakowanna sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dhâri ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an adhâbu, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Kabâlâ Muhammad dâ' ka ommat-ommatta bâ'ân. Mon ommat-ommatta bâ'ân terro dhâddhiyâ orèng sè èkalèburi sareng Allah, fattabi'uni, maka jhâlânna ghun sèttong, iyâ rèya kodhu noro' dâ' ka ponapa sè èajhârraghi, dâ' ka ponapa sè èlalampannaghi sareng Rasulullah. Karna manabi orèng ta' mirip sareng Rasulullah, manabi orèng ka'dinto ta' ngèkotè, ta' ngèrèng dâ' ka ponapa sè èajhârraghi sareng Rasulullah, maka orèng ghâpanèka è ajunna Allah, orèng ka'dinto èna, orèng ka'dinto bhâkal èpacalaka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karana dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Orèng sè bhâkal èpasalamet bân Engko' arèya orèng sè èkalèburi bân Engko'. Orèng sè bhâkal èjâgâ bi' Engko' arèya orèng sè èkalèburi bân Engko'." Sapa sè èkalèburi bi' Engko', dhâbuna Allah? Èngghi ka'dinto orèng sè fattabi'uni, orèng sè ngèrèng dâ' ka Rasulullah. Tadâ' jhâlân polè, tadâ' parantara polè kaangghuy abâ' bisa paraddhu ka Pangèran, kecuali ngèrèng dâ' ka ajhârân sè èbhâkta sareng Rasulullah. Maka bulân Rabiul Awal ka'dinto, kalabân bânnya'an parkompolan-parkompolan molodhân, adalah momen pas kaangghuy ghulâ bân biyân lebbi mengenal tentang Rasulullah, kaangghuy ghulâ bân biyân lebbi ngaonèngè dâ' remma carana Rasulullah ajhâlânin odi'. Karana ca'èpon Allah, orèng sè èpasalamet, orèng sè molja, orèng sè ècinta sareng Allah, orèng sè noro' Rasulullah. Maka dâ' remma carana ghulâ bân biyân kabbhi noro' Rasulullah? Dâ' remma carana ghulâ bân biyân kabbhi onèng carana Rasulullah ajhâlânin odi'? Orèng sè palèng cocok dâ' ka Allah, orèng sè napa'a bhâi mirip sareng Rasulullah. Carana, misal, mon ètanya'aghi, orèng tèdung, tèdung dâ' remma sè cocok ka Allah? Maka jâwâbbhâ orèng sè tèdung kalabân carana asarèna Rasulullah. Orèng ngakan, orèng ngakan sè dâ' remma sè pas bisa èkalèburi sareng Allah, maka jâwâbbhâ orèng sè adhâ'âr kalabân noro'è cara adhâ'ârra Rasulullah. Orèng napa'a bhâi, ajhâlân, toju', acaca, neng-enneng, dâ' remma bhâi, sadhâjâna sè cocok ka Pangèran, nèka mon pas padâ bân sè èajhârraghi sareng Rasulullah. Maka ghulâ bân biyân kodhu nambâi pangennalna ghulâ bân biyân dâ' ka Rasulullah, kodhu nambâi pangaonèngna ghulâ bân biyân tentang Rasulullah, ma'lè ghulâ bân biyân napa sè èkalako bi' ghulâ bân biyân, kagiyatanna ghulâ bân biyân sahari-hari nèka semakin mirip sareng Rasulullah. Karena dengan kita melakukan sesuatu yang semakin memiripkan diri kita dengan Rasulullah, maka berarti kita melangkah ke jalan yang lebih dekat lagi kaangghuy cocok dâ' ka Allah. Dari sekian banyak tentang keindahan-keindahan yang dimiliki oleh Rasulullah. Karena tentang keindahan Rasulullah nèka laisa haddun fayu'abbiru anhu bifamih. Tidak ada satu pun orang ataupun tidak ada siapa pun yang mampu menceritakan tentang keseluruhan keindahan yang dimiliki oleh Rasulullah. Maka malem mangkèn yang ingin diceritakan bi' ghulâ ka biyân kabbhi tentang akhlaknya Rasulullah, tentang keindahan yang dimiliki oleh Rasulullah, antarana èngghi ka'dinto kadhi ponapa carana Rasulullah ka'dinto ajâgâ dhâbuna. Kadhi ponapa carana Rasulullah dâ' remma carana Rasulullah mon abu-dhâbu. Karana ghulâ bân biyân mon abu-dhâbu nèrowèn carana dhâbuna Rasulullah, maka sangat mungkin, sangat besar kemungkinan kaangghuy ghulâ bân biyân nèka kalabân dhâbu kasebbhut bisa dhâddhi orèng sè paraddhu dâ' ka Allah. Ghulâ bân biyân bân arè bân malemma mon soro acaca, makè tadâ' rèng ngonjhâng pagghun. Sajân mon bâgiyân nè'-binè' palèng senneng lakar acaca, lakar acarè. Marè èkacarèta ghellâ', èkacarèta polè mangkèn ta' ghellem marè pagghun lako nemmo sè èkacarèta'a. Katemmo bân orèng sè laèn, atabâ katemmo bân orèng sè ghun-pagghun, pastè nemmo sè èkacarèta, èngghi napa bhunten? Dhâddhi urusan masalah caca, bân arè ghulâ bân biyân nèka acaca malolo. Maka serrèna ghulâ bân biyân bân arè bân malemma nèka jhât can ghi' bhuru ta' ambu sè acaca. Maka ma'lè cacana ghulâ bân biyân nèka dhâddhi sabâbbhâ ghulâ bân biyân paraddhu ka Pangèran. Torè, ghulâ bân biyân kodhu tao dâ' remma carana Rasulullah ajâgâ lèsanna, dâ' remma carana Rasulullah manabi abu-dhâbu. Sè kèrana ghulâ bân biyân, cacana ghulâ bân biyân nèka ta' lopot dâri cara bu-dhâbuna Rasulullah. Enga' sè ruwet ghi' bhurungan. Syekh Ad-Dibai dâlem kètab Dibaèpon ka'dinto madhâbu, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulul haqqa walau kana murra. Wa la yaqulu li muslimin ghissan wa la durra." Cara dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto yaqulul haq walau kana murra. Mestè adhâbu sesuai bân kenyataan. Mestè adhâbu ta' toman lècèk. Rasulullah mon abu-dhâbu ta' toman abâi-ghâbâi. Mestè sesuai dengan fakta. Bânnè enga' ghulâ bân biyân kabbhi mon soro acarèta bânnya'an lebbina. Ma'lè lemma'. Èbâtambâi sè tadâ' èpabâ, sè bâdâ èpata. Padahal manabi Kanjeng Nabi adhâbu ka'dinto mestè hak. Adhâbu kalabân dhâbu sè nyata bâdâna, kalabân dhâbu sè ta' pernah lècèk. Tapè, "Wa la yaqulu li muslimin ghisyan wa la durra." Akan tetapi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun beliau selalu memilih kata-kata yang jujur, akan tetapi beliau sangat memperhatikan agar apa yang beliau kadhâbu, agar apa yang beliau katakan, ka'dinto ghisyan wa la durra, ta' nyakè'è dâ' ka orèng laèn. Rasulullah ka'dinto sanget ajâgâ dâ' ka bu-dhâbuna, saèngghâ pasèra bhâi sè apangghi sareng Rasulullah. Dâri para sahabat-sahabat Rasulullah, sadhâjâ ka'dinto mempunyai kenangan indah tentang bahasa, tentang bahasa-bahasana Rasulullah, tentang manissa dhâbuna Rasulullah. Karena Rasulullah walaupun dhâbuna ta' pernah lècèk, tapè beliau selalu memilih bahasa-bahasa sè manis, saèngghâ dikenang sangat indah oleh siapapun yang mendengar cara bicaranya Rasulullah. Oleh siapapun yang mendengar kata-kata Rasulullah. Sadhâjâ ka'dinto mempunyai kenangan indah tentang dhâbu-dhâbuna beliau. Para sahabat, pottra-pottrana, raji-rajina, sadhâjâna mempunyai kenangan indah dari bahasa yang diutarakan, yang diucapkan oleh beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâ' ka putrinya, dâ' ka Sayyidah Fatimah, Rasulullah mengatakan, "Fatimah bid'atun minni." Fatimah adalah bagian dariku. Artèna, Fatimah rè bâgiyân dâri tang kehidupan. Apa sè dhâddhi bhungana Fatimah, maka dhâddhi bhungana engko'. Apa sè dhâddhi sossana Fatimah, maka dhâddhi sossana engko'. Kanjeng Nabi ka pottrana dhâbuna ka'dinto manis. Madhâbu dâ' ka Sayyidah Fatimah, "Fatimah, bâ'ân arèya separo dâri aku. Anti ya Fatimah ummu abiha." Bâ'ân walaupun tang ana' Fatimah, tapè rassana ka engko' padâ bân tang embu'. Jhâ' nèka dhâbuna Kanjeng Nabi dâ' ka Sayyidah Fatimah. Anapa? Karana kalabân bâdâna bâ'ân, semua tang kebutuhan engko' bisa tercukupi kalabân bâdâna pangladhinna bâ'ân ka engko'. Jhâ' nèka dhâbuna Kanjeng Nabi dâ' ka Sayyidah Fatimah. Maka Kanjeng Nabi walaupun dâ' ka pottrana dhibi', dhâbu-dhâbuna nèka lebur, dhâbu-dhâbuna nèka manis, can rèng mangkèn bu-dhâbuna nèka romantis. Mangkèn pertanyaanna, ghulâ bân biyân bilâ abhânta bân ana' ra-kèra bâdâ sè romantis? Dhâ-bâdâna mon abhânta bân ana' malolo tentang ancaman. Ana' dâteng maèn. Mon Kanjeng Nabi apangghi sareng Sayyidah Fatimah langsung èsambut, "Ya qurrata aini." Mon ghulâ bân biyân ana' dâteng maèn. Napa polè pas molè dâlem kabâdâ'ân kalambhina kotor kabbhi. Abbhu, ma' tèghâr èsambhudhâ kalabân senyuman otabâ bahasa manis. Cè' tomana, la èkabâlâ mon amaèn jhâ' apo'-lèrpo' ka na-tana, lesso sè nyassa'a, èkowa. Dhâ'nèka ghi. Pabâdâ berbahasa manis ka pottrana malarat. Malarat. Kanjeng Nabi nèka luar biasa ajâgâ bu-dhâbuna dâ' ka pottra-pottrana. Mon enga' ghulâ bân biyân. Qulil haq, walaupun mau menyampaikan sesuatu yang benar, tapè ta' toman dengan bahasa yang manis. Misal nyoro abhâjâng bhâi, mon rèng longos ngoca' kanan dâ' remma, "Sè abhâjângnga, mon ta' abhâjâng maso' naraka, terro panassa èsèksa neng apoy naraka, terro, terro." Nèka bhâsana rèng longos. Jhâ' sakènga nèndhâ bhâsana Kanjeng Nabi. Maka memilih bahasa yang paling indah untuk didengar. Na', marè abhâjâng. Abhâjâng, yâ, Na', yâ. Bâ'ân mon ta' abhâjâng, tako' pas engko' bâ'ân neng è akhèrat rè ta' apolong. Karana orèng mon ta' abhâjâng rè ta' bisa maso' sowarghâ. Mara, yâ, abhâjâng, emma' abhâjângnga kèya. Marè abhâjâng, du'aaghi emma', bi' emma' bân èdu'aaghina kèya. Engko' bân bâ'ân, Na', mon padâ abhâjâng, insyaallah bânnè ghun neng è dhunnya emma' sè bisa polong bân bâ'ân, Na'. È akhèrat, insyaallah emma' bân bâ'ân apolong polè padâ dhâddhi orèng sè salamet. Ah, bâdâ rèng longos bu'-embu' ngoca' dâ' nèka ka pottrana. Adhu. Sartana ghun sè kakerreggingin malolo bân na' potona. Jhâ' sakènga nyoro abhâjâng kan pendhânan. Pendhâ kulil haq. Kalimatnya, pembahasannya, dhâbu-dhâbuna nèka parkara bhendher. Sè la ta' bhendher, ghi' ghir-ghighir. Sè la ta' bhendher, ghi' aghir-ghighir. Ghellâ' sangona, yâ, Bi'? Iyâ, Ma'. 5.000 yâ, Bi', kabbhi, kabelli apaan? Tadâ' lebbina sakalè? Adâ'. Ma' èbâghi ko' bân ana'. Yâ, ko' la ngoca' soso' sè 5.000-an, soso'. Soso' bârâmpa? Soso' 3.000. Oh, sè lajhât sè kakerreggingan bân arè bân ana'an, bânnè masalah ibadah, malolo ghun urusan angka. Urusan pèssè. Apa sè kakerreggingan bân ana'an ta' nemmo bhendher? Ana'an lako entar amaèn, èbes-bes. Jhâlân malolo, aghâlâjâr malolo, amaèn malolo. Ghighirin. Bilâ ta' amaèn sakalè neng è romana malolo maèn HP malolo. Ghighirin polè. HP malolo, HP malolo. Adhu, ta' ghellem nemmo aman. Bhâsana bân ana' ta' ghellem romantis. Mangkana mon Kanjeng Nabi, "Fatimah bid'atun minni." Fatimah adalah bagian dari hidupku. Senyum Fatimah adalah senyum bagiku. Tangis Fatimah adalah tangis bagiku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karajina Kanjeng Nabi, Masya Allah, romantis. Akadhiyâ sè èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi dâ' ka Sayyidah Khadijah, "Ruziqtu hubbaha." Ketika Kanjeng Nabi nèka asareng sareng Sayyidah Khadijah, napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Khadijah, anugerah terbesar bagi engko' bisa mencintai bâ'en." Dhâbuna Kanjeng Nabi ka rajina, "Bu, bâdâ sala sèttong dâri rakana empèyan nèka sè adhâbu dâ' nèka ka empèyan." Mon dâri romana tadâ'. "Ruziqtu hubbaha." Anugerah terbesar bagi engko' Khadijah bisa mencintai bâ'en, apalagi ècinta bân bâ'en. Èkowa sareng Kanjeng Nabi dâ' ka Sayyidah Khadijah. È bâkto Sayyidah Aisyah marèksanè, "Ya Rasulullah, man ahabbun nas ilaika ya Rasulullah?" Pasèra Kanjeng Nabi orèng sè palèng èkacintaè sareng ajunan, dhâbuna Sayyidah Aisyah. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Ahabbun nas Wa minar rijal abuha. Aisyah, bâ'na ma' ghi' atanya, orèng sè palèng èkalèburin engko', iyâ bâ'na. Mon bâgiyân lakè'an sè palèng èkalèburin engko', iyâ eppa'na bâ'na, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Adhâbu bân rajina malolo sè majembhâr. Ketika Sayyidah Aisyah menyuguhkan makanan dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abhâkta roti sareng susu, èatorraghi dâ' ka Rasulullah. Maka napa dhâbuna Rasulullah? "Ya Aisyah, bâ'na nyambiyaghi susu bân roti kaangghuy engko'. Kalabân mabhungana bâ'na, kalabân aberri' susu bân roti ka engko', samoghâ sareng Allah bâ'na èbâlessa kabhunga'an dhunnya akhèrat." Èkowa sareng Kanjeng Nabi. Nèka setiap kali Sayyidah Aisyah aparèng dhâ'ârân dâ' ka Kanjeng Nabi. Sayyidah Aisyah nèka rajina, Bu. Sayyidah Aisyah nèka rajina. Kan pon napa, pon kodratta nè'-binè' katon aladhinè lakèna. Pon sabâdâna nè'-binè' amassa' kaangghuy lakèna, ènggi napa bhunten? Oke. Tapè setiap kali Sayyidah Aisyah amassa'aghi kaangghuy Kanjeng Nabi, disuguhkan kepada Rasulullah, Rasulullah tidak pernah lupa untuk mengatakan, "Terima kasih, Aisyah. Kalangkong, Aisyah. Mandhârân kalabân kabaikanna bâ'na aberri' kakanan ka engko', Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng kabhunga'an ka bâ'na è dhunnya kantos dâ' ka alam akhèrat." Para jemaah kabbhi nèka misal bâdâ bâgiyân bu-embu'. Bâgiyân bu-embu' amassa'aghi kaangghuy lakèna, èparènta lakèna, bâdâ lakèna pas ngoca' kalangkong. Dina jhâ' curhat. Taghâr ngoca' kalangkong, kadhâng ta' èkakan kana, kadhâng ta' ètolè kana. Kadhâng sè bâdâ ghun èpanglo. Èpanglo. Lakar nga' nèka. Mon ta' nèndhâ Kanjeng Nabi, bânnè ghun ka ajunanna Allah sè ta' istimewa, bânnè namong ka Allah sè sareng Allah sè ta' èghânjhâ. Ka manossana nèka jhât sala. Orèng mon ta' nèro Kanjeng Nabi, makè kapadâ manossana ka'dinto sala. Padâ, Bu, makè empèyan ka eppa'. Jhâ' ta' toman abhânta'an romantis. Ta' toman napa adhâbu kalabân kalimat-kalimat sè manis. Bâdâna mon katemmo bâdâ eppa' malolo tentang jumlah. Ka', mabârâ' ghâbây. Matèmor, ompangan, saparapat. È dhisserrok, roko' sapres. Pas yap-siyap, bulân dâteng la bulân Rasol. Bâ'na jhâ' kata mes-malemmes, pas siyappaghi kaangghuy bulân Rasol rèya. Adhu, pon katemmo bân eppa' ghun malolo urusan sènga', sènga', sènga' èko malolo. Lakèna dâlâ ta' pernah sè molè ka roma. Karna napa? Karna entar ka romana padâ bân sè entar ka rumah hantu. Binèna lebbi horor ètèmbhâng film horor. Karna dâpa' langsung aghigir, dâpa' langsung ngancam, "Cong, ocol marèna polè, Cong." Adhu. Cong, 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 Cong. Sè negghu' mercon. Toju' ya. Marèn mon bagus marèn, bagus. Ocolè mercon. Dhâddhi, memilih kalimat-kalimat yang indah, memilih kalimat-kalimat yang manis. Coba sekali-kali aniyat nèro sunnana Kanjeng Nabi kalabân adhâbu, mèlè bahasa-bahasa sè romantis, mèlè bahasa-bahasa yang indah. Karna sè aropa'aghi sunnah nèka, Bu, bânnè malolo tentang tahajjud. Ghulâ bân pèyan molaè lambâ' ngalakona sunnah tahajjud, duha, sè ro'-berro' cem-macem kassa. Bâgiyân lakè'an biyasana sè nganggep sunnah mon napa? Abinè polè, misal. Malolo ngoca', "Jhâ' engko' ghun abinèya polè ngalakona sunnana Kanjeng Nabi, ma' ta' èbâghi, kowa." Padahal sunnana Kanjeng Nabi sè bu'-lembu' ro ta' diperhatikan. Mon sunnana Kanjeng Nabi sè cocok bân pèkkèranna dhibi' èlakona. Malem Jum'at mandi. Aom-ro'om. Arapa? Mengikuti sunnah Rasul. Èrèken sunnana Kanjeng Nabi ghun urusan nga' ghânèka malolo. Ghun tentang man-nyamanan nga' ghânèka malolo, enten. Sunnana Kanjeng Nabi nèka bânnya' sè ringan. Sunnana Kanjeng Nabi nèka bânnya' sè ghâmpang kaangghuy èlakonè bi' ghulâ bân biyân, bahkan sè bisa setiap hari, setiap malem ghulâ bân biyân alako, tapè ghulâ bân biyân korang perhatian. Bisa jadi karna ghulâ bân biyân korang kennal dâ' ka Rasulullah, saèngghâ nganggep sunnana Kanjeng Nabi panèka parkara-parkara sè berrâ', padahal bânnya' parkara sè ghâmpang kaangghuy ètèro bi' ghulâ bân biyân kabbhi, tapè ghulâ bân biyân nèka ghi' ta' ngalako. Termasuk memilih bahasa yang indah dengan siapapun lawan bicara kita. Bahkan di dalam keluarga kita, dimulai dari keluarga kita di rumah. Pilihlah bahasa-bahasa yang indah untuk mereka dengar. Karena è dâlem keluarga, è dâlem keluarga rumah tangga, è dâlem hubungan lakè binè, sè èkoca' keluarga bahagia nèka bânnè nalèkana lakè, bânnè nalèkana binè tako' ka lakè, napa polè lakè tako' ka binè, bânnè. Tapè sè èkoca' keluarga sè bhâghus, èngghi ka'dinto keluarga sè ka'dimma è dâlem rumah tangga ka'dinto antara lakè bân binè padâ usaha kaangghuy masenneng. Karna bâdâ sahabat mator dâ' ka Kanjeng Nabi. È bâktona sahabat ka'dinto akarep arajiyâ. Mator dâ' ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, abdhina andi' duwâ' pèlèyan nè'-binè'. Sè sèttongnga bâk towa, sè sèttongnga ghi' paraban." Ra-kèra dhâbuna sahabat nèka ka Kanjeng Nabi, "Ra-kèra sè ka'dimma sè lebbi bhâghus kaangghuy èkabin sareng abdhina? Ponapa sè bâk towa, ponapa sè paraban?" Maka napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Halla bikron tudahhikuka wa tudahhikuha." La, ngabin sè paraban bhâi. Karna mon ghi' paraban lebbi, nèka bâgiyân sè ghi' abinèya, mon pon sè abinè jhâ' obâin, ghânèka pon pateppa'. Bânnè anjuran kaangghuy, oh, jhâ' tang dinna' ta' paraban, jhâ' sè ta' paraban è kalambhiyân. Bânnè pas kodhu obâin, pateppa'. Tudahhikuka wa tudahhikuha. Iyâ rèya orèng pasangan binè. Sè ra-kèra bâ'ân rè bisa aghâjâ' bân binèna, bân binèna rè bisa aghâjâ' bân bâ'ân. Kowa dhâbuna Kanjeng Nabi. Karena bânnya' orèng sala kaprah. Èsènggu keluarga ala Rasulullah nèka serius. Bilâ dâpa', "Assalamualaikum." Bilâ bâdâ parlona, "Adulit, mayu'." Bilâ marè, "Up." Bilâ marè, adâ' bhâi nga' sè ta' bhuto. Bânnè. Tudahhikuka wa tudahhikuha. Aghâjâ'. Dalam rumah tangga nèka kodhu bâdâ ghâjâ'ân. È bâktona sahabat marèksanè dâ' ka Sayyidah Aisyah, "Ya Aisyah, kadhi ponapa Rasulullah neng è dâlemma?" Napa dhâbuna Sayyidah Aisyah? "Ya, Rasulullah aghâjâ' bân rajina, bân rajina aghâjâ'in ka Rasulullah." Bânnè serrem. Bânnè sè pakodhu lakèna ngoca' A, B, C, binèna kodhu noro'. Napa polè pas binèna dhâddhi kepala rumah tangga. Kodhu apa can engko'. Bânnè. Tapè dâ' remma antara lakè binè sè padâ salèng usaha kaangghuy mabhunga. Coba oddhiyaghi. Jangan segala-gala èghâbây ruwet. Anapa yâ ko' katon molaè alakè katon ta' toman bhunga'an? Pola sampèyan carana mengarungi rumah tangga nèka ta' nèro cara berumah tangganya Rasulullah. Serius malolo. Ta' toman berkata, ta' toman adhâbu kalabân dhâdhâbu-dhâdhâbu sè manis atau romantis. Bâ' tomana misal, Mas. Seandainya waktu bisa diputar, walaupun banyak lelaki yang lebih dari segalanya darimu, akan tetapi, aku tetap akan memilihmu untuk menjadi imam dalam kehidupanku. Cia. Ngoca' lakèna, cè' tadâ' sè endâ' polè rowa. Aduh. Makè sè lakè', jhâ' binèna bilâ adhândhân tèghâr alè'-palè', tomana ngalem, dâ'. Coba alem. Duh, bân mon tengnga kalambhi sè biru jiyâ, Lè'. Katon pas ko' tèghâr ta' kennal, Lè', wah. Oh, mon pas lakèna ngoca' dâ' nèka, bisa jadi dhâggi' binè ghânèka cuci kering pakai kalambhi sè biru. Marè kerrèng èangghuy polè, marè kerrèng èangghuy polè. Jhâ' adâ', pas ta' romantis-romantisan sakalè. Terakhir romantis 2 taon awal pernikahan. Marèn ghânèka malolo tentang tagihan. Listrik, aèng, ompangan, sabhârâng. Adhu, tèghâr ta' metto ghellâ'. Tèghâr malarat sè aghellâ', sè aghellâ', serrem. Maka manabi Kanjeng Nabi sareng pottrana dhâdhâbuna ka'dinto manis, sareng rajina ponapa polè. Nèka sè kodhu ètèro bi' ghulâ bân sampèyan. Jhâ' sabâdâna parkara sè terro èoca'aghina bi' ghulâ bân sampèyan pas kalowar kabbhi, Bu. Jhâ' mon kadhung atokar pas ta' empan, tadâ' ampetta sè ngacèpèk. Kadhâng sampè' ngoca', "Mak, Ka', Mak, engko' molaè nalakè bâ'na ta' toman bhunga'an sakalè. Engko' sè molaè odi' bân bâ'na rè malolo ghun malarat bâdâna." Sènga', nè'-binè' mon sampè' bângal adhâbu dâ' nèka, napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Ayyuma imra'atin qalat li zaujiha ma ra'aitu fika khairan qattu." Sapa bhâi orèng binè' sè lako ngoca'an ta' toman bhunga'an odi' bân lakèna, maka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dhâbuna Kanjeng Nabi, èkosot sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala amalla selama 70 taon. 70 taon. 70 taon, jhâreng omorra ghi' ta' dâpa' 60, la 70 taon èkosot kadâ', pas dimma sè majâr otang, yâ? Majârâ ghânjhârân. È dâlem hadis laèn èdhâbuwâghi, maka berarti orèng binè' jâ menjerumuskan dirinya sendiri ke jurang neraka Jahannam kedalaman 70 lobang. 70 meter. 70 lobang. Ya Allah. Ghi padâ, padâ bân bâgiyân nè'-binè' andi' ancaman ketika tidak memperlakukan suaminya dengan baik, pun juga rèng lakè' è nalèkana ta' bisa memperlakukan binè dengan baik, juga diancam. Juga diancam sareng Rasulullah. Napa dhâbuna Rasulullah? "Khairukum khairukum li ahlik, wa ana khairukum li ahli." Orèng mon terro maso'a ka tang rombongan paghi', kodhu pèlak ka kalowarghâna, kodhu open ka binèna, kodhu bertanggung jawab ka ana' bân binèna. Mon ta' bisa tanggung jawab dâ' ka ana' binèna, ta' khairun, ta' lutfun, ta' baik ka kalowarghâna, ta' open ka ana' bân binèna, maka dhâbuna Kanjeng Nabi, ta' kèra maso' ka tang rombongan. Maka dari panèka, antara kita keluarga, Antara binè bân lakè, semuanya mempunyai tanggung jawab masing-masing. Ghulâ bân pèyan mon terro lulusa, padâ bân na'-kana' sakola bilâ ujian, mon terro lulusa, kodhu fokus ka lembaran ujina dhibi'. Jhâ' mo'-èmo' ka lembaran ujina rèng laèn. Ghulâ bân pèyan asakola, bilâ ujian pas sè èollèyaghi ghun kertassa orèng, kertassa dhibi' ta' èollè'èn, lulus napa enten? Ta' lulus. Padâ. Lakè binè. Sè lakè lako nuntut kaangghuy binèna samponna dhâddhi rèng binè. Sè binè lako nuntut lakèna kaangghuy samponna dhâddhi rèng lakè, maka dhi-budhina sè kaduwâ padâ ta' samporna ajhâlannaghi kawâjibhânna dhâddhi lakè, bân ta' samporna ajhâlannaghi kawâjibhânna dhâddhi binè. Karna sibuk bân urusanna rèng laèn malolo. Dhâddhi, fokus kawâjibhânna kita sebagai binè napa, fokus ka kawâjibhânna kita sebagai lakè nèka napa. Manabi ghulâ bân pèyan padâ fokus ka kawâjibhânna dhibi', insyaallah terus mempelajari apa sih kewajiban kita sebagai istri, apa sih kewajiban kita sebagai suami. Kalau kita mengira bahwa tanggung jawab seorang istri lebih besar daripada tanggung jawab seorang suami, atau mengira tanggung jawab seorang suami lebih besar daripada tanggung jawab seorang istri, maka berarti ghulâ bân pèyan kurang jauh bermain dalam syariat Islam, kurang jauh mendalami aturan-aturan Islam. Karena yang nyata dalam Islam, aturannya itu adil. Dhâri lakè bân binè padâ andi' kawâjibhân sè kodhu èlaksana'aghi bi' dhibi' sèbâng. Pon. Abâli polè. Kadhi ponapa ghulâ bân pèyan nèka sè bisa adhâbu kalabân dhâbu sè manis, kalabân adhâbu sè bhâghus, padâ bân cara dhâbuna Rasulullah. Padâ bân cara dhâbuna Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka sangat ghâmpang kaangghuy memaafkan kesalahan orang lain. Pernah è sèttong bâkto, Kanjeng Nabi ka'dinto èangka'èn dhâghing embi'. Èangka'èn neng è onjhângan, èangka'è dhâghing embi'. Ampon akompol Kanjeng Nabi sareng para sahabat. Akhlakka para sahabat ka'dinto ta' adhâ'âr, kecuali Rasulullah ampon adhâ'âr. È bâktona Kanjeng Nabi sareng para sahabat ampon bâdâ neng è adâ'na dhâ'ârân, maka Kanjeng Nabi ka'dinto alanglang para sahabat kaangghuy nyeddhing dâ' ka dhâghing embi' ka'dinto. Napa dhâbuna Rasulullah? "Irfa'u aidiyakum, inna hadzal lahma yaqulu li." La, jhâ' kakan dhâghing rèya, karna dhâghing rèya ghi' bhuru ngoca' ka engko', "Innani masmumun, ya Rasulullah." Ghulâ pon èkorapè racon, Rasul. Ca'na dhâghing embi' sè pon massa' ghânèka. Ghulâ pon èkorapè racon. Maka jhâ' kakan ghulâ, ca'na dhâghing embi'. Akhèrra bi' Kanjeng Nabi èpadâpa' dâ' ka para sahabat, para sahabat langsung sigap. Sapa sè amassa' kaangghuy hidangan sè èangka'aghi dâ' ka Rasulullah rèya? Mapa bâdâ raconna? Orèng Yahudi. Èpanggil orèng Yahudi sè amassa' ka'dinto. Arapa ma' nyoro orèng Yahudi kaangghuy amassa'aghi hidangan sè èangka'aghi dâ' ka Rasulullah? Maka orèng tuan rumah sè ngonjhâng nèka ajâwâb, "Karana è dhaèra dinna' sè tao amassa' nyaman ghun rèng Yahudi rèya." Èyorot rèng Yahudi rèya, "Arapa ma' èracon dhâ'ârân sè èparèngaghi dâ' ka Rasulullah?" Mangkana Yahudi ka'dinto ngoca', "Engko' jhât asajjhâ. Makanan rèya bi' engko' asajjhâ èberri'in racon, karana mon Muhammad arèya benar seorang utusan, benar-benar nabi yang diutus oleh Allah, maka Allah akan menjaganya. Akan tetapi, jika Muhammad bukan utusan yang benar-benar diutus oleh Tuhan, maka biarkan Muhammad mati. Karena tidak pantas orang yang bohong mengaku dirinya sebagai utusan padahal bukan, untuk hidup di dunia ini." Akhèrra kalabân kabhendherranna Rasulullah èjâgâ sareng Allah. Saèngghâ dhâghing embi' ghânèka bisa asowara bahwa dhâghing ka'dinto bâdâ raconna. Maka orèng Yahudi tokang massa' ghellâ' nèka bisa dhâddhi sebbhâbbhâ orèng ghâpanèka maso' Islam. Tapè sabellunna ka'dinto sareng para sahabat èparèksanè, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ponapa orèng Yahudi ka'dinto èpatè'ana karena ampon mencoba akan membunuh ajunan dengan memberikan racun terhadap makanan yang akan dihidangkan kepada ajunan?" Maka napa dhâbuna Rasulullah, "Amma min haqqi faqad afautuha." Sapa'a bhâi sè la nyala ka engko', sabellunna nyo'on sapora engko' la nyapora. Akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Èracona. Bi' rèng Yahudi èracona. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Makèya ta' nyo'ona sapora, bi' engko' la èsapora." Mon ghulâ bân sampèyan ma' taghâr èracona. Perihal ngèrèm WhatsApp ta' ghellem èbâles, moso. Tatangghâ andi' jhâng-onjhângan abâ' ta' èonjhâng, peggel. Napa pas? Sènga' yâ, ghân satèya. Ghân satèya ko, Pa'. Ta' nyapa'a sampè' matè. Polana arapa? Ta' èonjhâng amolod. Rasulullah èracona, "Faqad afautuha." Engko' makè la ta' mènta sapora, ko' la nyapora. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka pandailah kaangghuy ghulâ bân sampèyan nèka menjaga lisan, menjaga perkataan, menjaga dhâdhâbu. Kadhi ponapa ghulâ bân sampèyan, dhâdhâbuna ghulâ bân sampèyan sè ta' kalowara dhâri dhâdhâbu sè ampon èajhârraghi sareng Rasulullah. Rasulullah salaènna, napa? "Qulil haq walau kana murran." Ya, "Qulil haq walau kana murran," jhughân Kanjeng Nabi ketika berbicara, "Ma tahaddasa bihadisin illa wa tabassam." Kanjeng Nabi setiap abu-dhâbu ka'dinto mestè sambil senyum, sambil kasokan. Bânnè mon acaca serrem. Serrem. Kanjeng Nabi adhâbu nèka ta' toman serrem. Lako mabhunga dâ' ka orèng sè èdhâbuin. Karna è kètab Minhajul Abidin ka'dinto lakar èdhâbuwaghi, "Ma asbahas sabah illa yaqulu jami'al adwi, illa jami'al adwi yaqulu lil lisan, ya lisan, in istaqamta istaqamna, wa in i'wajajta i'wajajna." Setiap pagi, setiap pagi, sadhâjâ anggota nèka bhâkal ngoca' ka lèsan, "Mata, colo', mata, kopèng, otek, atè, tanang, soko." Sadhâjâ anggota nèka bhâkal ngoca' ka lèsan setiap pagi, "Eh, lèsan, in istaqamta, mon bâ'en molaè ghu-lagghu rè bhâghus, istaqamna, maka engko' rè bhâkal bhâghus kabbhi. Alako bhâghus kabbhi. Wa in i'wajajta, tapè mon bâ'en rè nyeleweng, i'wajajna, maka sadhâjâ anggota rè bhâkal nyeleweng." Artèna napa? Kabhâghusânna anggotana ghulâ bân sampèyan è dhâlem saarè nèka ètantowaghi kalabân pandhâina ghulâ bân sampèyan nèka ajâgâ lèsan. Dhâddhi, mon molaè ghu-lagghu aghuna'aghi ghulâ bân sampèyan lèsan nèka bânnè kalabân sabhendherra, molaè ghu-lagghu pon èmolaè kalabân ngacèpèk, molaè ghu-lagghu pon èmolaè kalabân aghigir, kalabân atokar, bân ka lakè ngoso', ka ana' aghigir, ka tatangghâ napa? Nyakè'è. Maka mon pon molaè pagi ta' mampu ajâgâ lèsanna, saèngghâ sè kalowar dhâri lèsan panèka parkara-parkara sè ta' molja, maka otomatis sadhâjâ bhâdhân ka'dinto ta' bisa alako bhâghus è dhâlem saarè ka'dinto. Dhâddhi, sampèyan mon terro dhâddhi orèng bhâghus è dhâlem saarèna, kodhu pandhâi molaè ghu-lagghu ajâgâ lèsan. Jhâ' sampè' abu-dhâbu kalabân dhâdhâbu sè nyakè'è dâ' ka orèng laèn. Bânnè ta' rajâ, Bu', tanggung jawab orèng nyakè'è orèng laèn nèka, "Inna kasra qalbil mu'min asyaddu ilallah min kasril Ka'bah hajaran hajaran." Orèng sè nyakè'è atèna orèng mukmin, maka mongghu Allah ka'dinto lebbi rajâ, lebbi sanget dusana ètèmbhâng maancor Ka'bah. Orèng sè sengaja nyakè'è atèna orèng laèn nèka lebbi rajâ sèksana ètèmbhâng maancor. Maka ghulâ bân biyân torè kalabân barokana hadir molodhân nèka. Moghâ-moghâ mampowa ajâgâ lèsanna ghulâ bân biyân kabbhi, saèngghâ kalabân ghulâ bân biyân mampo ajâgâ lèsan, anggota bhâdhânna ghulâ bân biyân sè laèn jhughân terarah dâ' ka parkara bhâghus, tergerak dâ' ka amalan-amalan sè soleh, saèngghâ ghulâ bân biyân tamba arè tamba dhâddhi orèng sè molja neng è ajunanna Allah. Tandhâ orèng molja è ajunanna Allah nèka èparèngè mantep, èparèngè perna, èparèngè jembhâr, èparèngè kenceng sè alakowa ibadah. Ghulâ bân biyân mon terro taowa dârâjhâddhâ ghulâ bân biyân è ajunanna Allah, tèngghu mon è dhâlem majlis kabhâghusân. Mon abhâjâng la ru-kabhuru, berarti ghulâ bân biyân nèka ta' molja è ajunanna Allah. Mon abhâjâng nèka dinikmati, ta' ru-kabhuru, insyaallah ghulâ bân biyân molja è ajunanna Allah. Sami hadir ka pangajiân, ghulâ bân biyân nèka pernah lebur ngajhi, nèka dhâddhi tandhâna jhâ' ghulâ bân biyân nèka molja è ajunanna Allah. Amin, Allahumma. Tapè mon ghulâ bân biyân dâ' ka pangajiân nèka ressa, nyo'-nyo' tengnga, sakè' to'ot, nyo'-nyo' kabbhi. Tapè mon soro alèkser ka pasar, ta' ghellem nemmo ambuna lesso. Ongghu, jhâ' mon ka pasar sè molèn ghu-lagghu molè beddhuk ta' èkarassa. Asarro lesso, enten. Arassa sakè' to'ot, enten. Maka, nilai ghulâ bân biyân neng è ajunanna Allah nèka bisa ètemmo kalabân dâ' remma kellara ghulâ bân biyân alako bhâghus. Maka moghâ-moghâ hadirra para ajunan sadhâjâ è malem samangkèn hadir ka molodhân nèka mandhârân dhâddhi sabâbbhâ ghulâ bân biyân tamba tako' dâ' ka Allah. Amin. Tamba dhâddhi orèng binè' sholihah. Amin. Tamba dhâddhi orèng lakè' sè sholeh. Amin. Tamba dhâddhi orèng sè kenceng è dhâlem alako ibadah. Amin. Tamba dhâddhi orèng sè mampu ajhâuwin kalakowan ma'siyat. Amin. Tamba dhâddhi orèng sè molja è ajunanna Allah. Amin. Èparèngè rezeki matè husnul khotimah. Amin. Èparèngana andi' atè sè salanjhângnga nyambhung dâ' ka Kanjeng Nabi. Amin. Èparèngana dhâddhi ommat sè berhak ngaollè syafa'atta Kanjeng Nabi. Amin. Èparèngana dhâddhi kabulâ sè arassa mantep bân kobâsa ibadah dâ' ka Allah, saèngghâ ghulâ bân biyân kabbhi nèka èpasalamet maso' dâ' ka alam sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Amin. Amin, Allahumma amin. Kèrana ka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ sampayaghi, moghâ-moghâ manfaat tor barokah. Moghâ-moghâ manfaat tor barokah. Amin. Moghâ-moghâ èparèngana barokah sè bânnya' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Barokah èlmona saèngghâ mampu nonton ghulâ bân biyân sajân dhâddhi rèng bhâghus. Amin. Barokah na' potona saèngghâ dhâddhi ana' poto sè majembhâr dhunnya kantos dâ' ka alam akhèrat. Amin. Èparèngana barokah rejekkèna saèngghâ dhâddhi rejekkè sè bisa nambâi abâ' ibadah dâ' ka Allah. Amin. Bân moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalowar dhâri majlis ka'dinto è dhâlem kabâdâ'ân sadhâjâ dhusana ghulâ bân biyân kabbhi èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin. Tekka sadhâjâ hajhâddhâ, mora rejekkèna. Amin. Bân moghâ-moghâ èparèngana dhâddhi orèng sè lebur dâ' ka kabhâghusân. Amin, Allahumma. Amin. Amin. Nyo'on sapora atas sadhâjâ kekhilafan, nyo'on sapora atas sadhâjâ kakorangan. Moghâ-moghâ hadirra para ajunan sadhâjâ èbâlessâ kalabân bâlessân sè palèng saè è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Al-'afwu minkum, akhirul kalam, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.